Postoje stari zapisi da su negativno i pozitivno uslovljavanje uma deteta, uma čoveka, dve najveće prepreke emocionalnom, mentalnom, fizičkom i duhovnom razvoju, jer menjaju izvornu matricu, izvorni program sa kojim svako dete dolazi na ovaj svet. Milice, vi neprestano govorite o 5 autoritarnih, spoljašnjih, pogubnih vaspitnih modela, pa smo u prošloj lekciji doznali da pored kazne i nagrade postoje još 3 autoritarna vaspitna modela, a to su prezaštićivanje, verbalizam i zloupotreba imitatorskog oblika učenja. Kako ste tako jasno odredili da postoji 5 vaspitnih modela i ni jedan više i kako ste uopšte uočili postojanje još 3 vaspitna modela, uprkos tome što se vekovima govori samo o kazni i o nagradi? Mojem bavljenju vaspitanjem u porodici prethodni dugogodišnji rad u obrazovanju. U tradicionalnoj porodici gde je dominirala klasična kazna za neučenje i nepoštovanje pravila škole. Negativne ocene, ponavljanje školske godine, ukori, smanjivanje ocena iz vladanja, izbacivanje iz škole bili su neki od oblika kažnjavanja učenika. U vreme kada ja radim kao nastavnik u tradicionalnoj školi više nije postojalo fizičko kažnjavanje. Postojalo je kada sam ja bila mali đak 50. godina prošlog veka. Mališani su tada strahovali od klečanja na kukuruzu, od učiteljevog štapa kojim nas je udarao po dlanovima i jagodicama prstića. Strahovali smo kada direktor počne da vuče dečake za zulufe, zavrće im nosiće i uši, a devojčice su se stidele zurenja u ćošak dok ih dečaci posmatraju. Naravno da taj deo školskog sistema nismo voleli, iako i ti oblici kažnjavanja nisu bili tako česti. No, uprkos svemu, đaci su u moje vreme više voleli i školu i učenje i više su poštovali nastavnike i školska pravila nego danas, iako nema takvog kažnjavanja. U pozadini naše poslušnosti svakako je stajao strah, a vrlo retki učenici su s ljubavlju učili. Još kao đak, a još više kao nastavnik, sam se pitala zašto većina dece ne voli školu. I razmišljala sam kako bih ja mogla nešto učiniti da đaci zavole školu, knjigu i svoje nastavnike. Nisam videla uzrok u kažnjavanju dece, jer smo svi kažnjavanje doživljavali kao neminovnost. Susret 70. godina prošlog veka sa nepoznatim i nepriznatim pedagogom Petrom Savićem je odredio dalji moj put koji me je od obrazovanja u školi doveo do vaspitanja dece u porodici. Savićevu novu školu sam primenjivala punih 25 godina. Tada nisam razumevala zašto moji đaci imaju ogromnu unutrašnju motivaciju za učenjem. Imali su ljubav prema knjizi, učenju i prirodnom redu, koji je proisticao iz radosnog rada. Tada nisam razumevala čime sam ja zaslužila ogromno poštovanje i istinski autoritet svih mojih učenika i roditelja. Meni je samo bilo važno da poštujem principe Savićeve škole, da nema kažnjavanja, da učenici nauče kako da se samo obrazuju i da ja budem tu strpljiva i prepuna znanja kada oni naiđu na prepreku koju nisu mogli sami savladati. Tek kada nam je 90. prošlog veka nametnuto plišano vaspitanje, kada ni škola ni đaci nisu više ličili na one iz vremena tradicionalnog vaspitanja, ja sam počela da tražim odgovore na pitanje zašto su moji učenici toliko voleli školu, učenje, rad i red. Napustila sam školu i otvorila vrtić Dobar đak sa ciljem da proverim da li je moguće u vrtiću primeniti ono što sam primenjivala u školi 4. veka. U mom vrtiću su se našla dečica rođena kasnih 80. i 90. deca koja su bila i ostala prve žrtve tranzicije u vaspitanju. Tranzicije od tradicionalnog ka plišanom vaspitanju. Tranzicije od zabranjene klasične kazne do usvojene plišane šargarepe. Vrlo brzo sam u praksi videla
da su ta deca potpuno drugačija od dece tradicionalnog vaspitanja. Neposlušna su, ne poštuju nikakva pravila, samo hoće crtaće, a bilo kakvo ozbiljnije učenje ih smara, kako su i tada sami govorili. Vaspitaču kažu ti, umišljajući da su im to drugari, odgovaraju roditeljima, ne slušaju ih. Polako, ali sigurno, deca su se, ne njihovom voljom, uspinjala ka vrhu porodične i društvene piramide. Tada sam počela da shvatam da uzrok njihove ogromne negativne promjene u ponašanju nije samo u nagradi i kazni, već da postoje još neki za mene skriveni vaspitni modeli. Sjetila sam se da u Savićevoj školi nije bilo prezaštićivanja dece od rada i reda, da nikada ni jedan roditelj nije došao da me moli da dam njegovom detetu bolju ocenu. A zašto? Jer je najbolju ocenu mogao dobiti svaki učenik ukoliko odgovara sve zadate lekcije. Nikome kao razrednog starešinu nije molio da urigiram kod drugog nastavnika, da se učeniku popravi ocena ili da mu se ukine ukor. Nisu, jer to nisu tražili njihova deca, moji učenici. Već tada sam znala da obrazovanje bez nagrade, bez kazne, razvija visoko moralnu svest učenika. Sjetila sam se da nikada nisam držala učenicima verbalne tirade, kako nije lepo da pričaju na času, da ne treba da me čekaju ispred učionice, da nije lepo što su nemirni, što šapuću, prepisuju, što beže sa časova. Nije bilo potrebe za tim, za verbalizmom, jer nije bilo kazne, nagrade, prezaštićivanja, pa je bilo rada i reda. Harmonija unutar učenika je stvarala spoljašnju harmoniju i red, a sve je bilo praćeno ljubavlju. Sjetila sam se da moji učenici nisu imali potrebu da papagajski ponavljaju moja predavanja, jer nije postojao sistem ex katedra. Nije bio zloupotrebljen njihov nagon za imitiranjem, jer su uvedeni u proces samoobrazovanja. Odsustvo svih 5 vaspitnih modela je jačalo snagu unutrašnje motivacije koja je trajala i uvećavala se. Izvršivši analizu uspešnosti samoobrazovnog sistema, koji sam primjenjivala 25 godina, shvatila sam da pored kazne i nagrade postoje još 3 modela: prezaštićivanje, verbalizam i zloupotreba imitatorskog uma deteta. To sam potvrdila radeći u vrtiću sa decom i roditeljima, koji su bez svoje volje prihvatili nametnuto plišano vaspitanje. I od te 1994. godine svoje znanje i iskustvo rada u obrazovnom sistemu prenosim na vaspitanje dece u vrtiću, pa je moj prelazak na vaspitanje u porodici bio logičan. Radeći u vrtiću, veza sa porodicom te dece je postajala sve tešnja. Spoznaja koliko je porodici teško da pravilno vaspita dete, uputila me je da se potpuno opredelim za rad na vaspitanju u porodici. Već tada sam znala da će kvalitet obrazovnog sistema u skoroj budućnosti biti potpuno zavistan od vaspitnog porodičnog sistema. Koji je vaš početni cilj bio kada ste se sredinom 90. godina opredelili za vaspitanje u porodici? Poželjela sam da pomognem porodicama da shvate da je kazna bila loša, a da je šargarepa još gora i da će nam baš ona doneti nesagledive loše posljedice. Roditelji su morali znati da je kazna formalno zabranjena, a i dalje je ostala veran pratilac šargarepe. Prvo roditelji ucenjuju svoje dete, pa kažu: ako pokupiš igračke, dobit ćeš Kinder jaje. Onda dete ucenjuje svoga roditelja: ako ti misliš da ti ja pokupim igračke,
onda ti meni, onda se pobuni ego roditelja, ma nećeš ti mene ucenjivati, i na kraju dete dobije batine. Kako su jačale priče o dečjim pravima i kako se dete uspinjalo ka vrhu porodične piramide, deca su postajala sve agresivnija jer je strah od štapa slabio. Roditelji su postajali sve nemoćniji, a deca su govorila: ako mi ne kupiš, ako me udariš, prijavit ću te, udarit ću ja tebe. Deca su počela da prete i preuzimaju štap u svoje ruke. Znala sam da će se roditelj lakše odreći autoritarnosti ako sve ovo razume. Ako razume da dete na svet dolazi celo i da to celo mora ostati celo, a ostaće celo u odsustvu autoritarnosti. Zato i sada molim roditelje, sve pratioce naše škole, da duboko razumeju autoritarnost kako bi je sa lakoćom odbacili. Onaj ko traži instant rešenja za neki svoj problem, neka ih ne traži u ovom znanju. Mi se ne bavimo posledicama, već otklanjamo uzroke. Nakon 4. veka po zatvaranju vrtića, nastojala sam da demistifikujem ove jalove vaspitne modele, da dokažem da su loši i zašto su loši. 4. veka uveravam roditelje da su snaga i početak svih društvenih promjena u izvornoj porodici. Samo porodice izvorne svesti menjaju, urušavaju autoritarni sistem. Nema promjena u vrtiću i školi, u obrazovnom sistemu, dok se ne dogode istinske promjene u porodici. Učim roditelje i decu da odbace svih 5 modela, prihvate izvorno vaspitanje, jer izvornim vaspitanjem će odgajati ljude izvorne svesti koji će graditi novi svet, svet izvorne demokratije. Kao što rekoh, nije problem u sistemu, pa ni u demokratiji, već u ljudima koji čine taj sistem, tu demokratiju. Naši slušaoci sada na ekranu mogu videti deo mape koja vam je poslužila da demistifikujete autoritarne modele i dokažete da su ovi vaspitni modeli osnovni i najjači uzroci svih posledica koje su nas, kako navodite, dovele u ovu slepu ulicu iz koje ne vidimo izlaz. Zato što je plišano vaspitanje stvorilo duhovnu krizu koja je izrodila ogromnu moralnu krizu posle kojih su usledile sve ostale krize. Sve traje predugo jer su pozitivno uslovljavanje i blaga prinuda nametnuti razvijenom svetu po završetku Drugog svetskog rata, a zemljama u tranziciji 90. godina prošlog veka. Propadaju svi sistemi tradicionalnog društva, sve vrednosti, moralne i večne, samo pohlepa, laž i nasilje uzrastaju. Ljudi ne vide alternativu u svemu postojećem, jer neće da priznaju da su uzroci u šargarepi, koja stvara pohlepnu, nasilnu i lažljivu svest. Gde je šargarepa, tu je pohlepa, a gde je pohlepa, tu je štap, koji mi danas nazivamo nasiljem. Mnogi roditelji ne vide vezu između pozitivnog i negativnog uslovljavanja. Veličaju pozitivno uslovljavanje uma, tvrdeći da je ono pokrenulo materijalni razvoj čovečanstva. Takođe, mnogi pohlepu kao posledicu nagrađivanja vide kao pokretač sveta, neprestano kritikujući klasičnu kaznu kao krivca za ogromno nasilje u svetu. Ljudi neće da vide vezu između šargarepe i štapa. Na sreću, sada mnogi vide da je pohlepna svest nasilna svest i da je čovek plišane, pohlepne, nasilne svesti razorio i dalje razara sebe, porodicu, institucije društva, planetu. To jasno pokazuje da je kazna, koja je u obliku ogromnog nasilja prisutna u svim sferama života, samo posledica pozitivnog uslovljavanja, odnosno šargarepe. Milice,
Molim vas da krenemo od te kazne koja je svakim danom sve jača u obliku nasilja, uprkos tome što je i zakonom zabranjena. Pokušajte da nam, govoreći o klasičnoj kazni, pojasnite i tu spregu sa šargarepom, pošto je očigledno da su to dva neodvojiva pojma. Molim vas da svoju pažnju za početak zadržite na zelenoj kružnici naše mape, na toj praznoj kružnici u koju treba da budu smešteni svi oblici klasičnog kažnjavanja i blaga prinuda kao oblik moderne kazne, koja je danas zakonom jedino dozvoljena. Krenimo redom. Prvo ću nešto reći o klasičnoj kazni na kojoj je počivalo tradicionalno društvo i sva društva vekovima izuzev atinske demokratije. Tradicionalno vaspitanje je počivalo na kazni, na štapu i strahu od štapa, na verbalnoj prinudi i na jasnim pravilima. Pravila su se morala poštovati milom ili silom. Tradicionalna društva su nametala kaznu u porodici da bi se zaštitile i poštovale vladajuće klase. Od potlačenih se očekivalo poštovanje društvenih pravila, zakona, normi i klasnog morala, vremena u kojem se živelo. Da bi se očekivanja vladajućih ispunila, dete je još u porodici moralo prihvatiti hijerarhiju, kao i pravila, i poštovati ih, silom ili milom. Dakle, kazna je bila u funkciji vladara. U porodici je taj vladar bio otac, muškarac, u društvu vladar, vladajuća klasa i crkva. Niko nije ni pokušavao da dokaže zašto je kazna dobra ili loša, jer se sve prihvatalo kao neminovnost. Svako ko je rastao u tradicionalnoj porodici zna koji su oblici fizičkog kažnjavanja postojali, a kazna se sprovodila štapom, varjačom, kaišem, rukom. O fizičkom kažnjavanju sam govorila na početku ove lekcije i svi koji su živjeli u tradicionalnoj porodici pamte fizičko kažnjavanje kao najbolnije. Sada bih akcenat više bacila na verbalnu prinudu, jer se ona danas često meša sa verbalizmom. Verbalna prinuda je kada roditelj viče na dete, preti, zastrašuje, neprestano opominje, podsjeća, povređuje emocionalno sa ciljem da dete iz straha poštuje nametnuto. Verbalna prinuda je danas znatno obogaćena jer je fizička kazna zabranjena. Verbalnom prinudom danas ogovaramo, opanjkavamo, izmišljamo laži o ljudima, ponavljamo laži, sve dok se ne prihvate kao istina. Zastrašujemo verbalno, sve dok ne postignemo cilj, a on je uglavnom neki naš interes. Verbalno nasilje je danas prisutnije u porodici i društvu više nego ikada. Klasičnom kaznom se kontrolisalo dete, ali se kaznom kontrolisalo i moguće nasilje u društvu. Štap je imao ogromnu moć, tako da možemo reći da je strahom od štapa kontrolisano i dete i roditelj i cela porodica, pa time i ceo počinjeni sloj društva. Nasilja u porodici i društvu je bilo, ali ga ni slučajno nije bilo u ovoj meri u kojoj ga imamo danas u savremenoj porodici i savremenom društvu. Otkuda toliko nasilja u savremenoj porodici i društvu kada znamo da je štap u vaspitanju i zakonom zabranjen? Danas je svaki oblik kažnjavanja deteta zakonom zabranjeno, osim blage prinude. Iako bi roditelj kaznio dete, bio bi materijalno sankcionisan ili bi mu se moglo čak i oduzeti dete. Sankcijama i mogućnošću oduzimanja dece pretilo se skoro 3 decenije, ali tek kada je 2017. donešen zakon o porodici da dete više ne smemo klasično kažnjavati, roditelji su se uplašili i trude se da maksimalno ne upotrebe ni fizičku ni verbalnu kaznu.
nije problem u zabrani klasične kazne. Problem je što ona i dalje postoji i postojaće dok postoji nagrađivanje, ucenjivanje. Samo će se menjati gospodari štapa i ništa više. A šta se dešavalo u vaspitanju prethodne 3 decenije dok je zakonodavac samo pretio zakonima koji će se doneti jednog dana? I zašto ti strogi zakoni nisu odmah donešeni? Naravno da su roditelji prethodnih 4 veka tukli i verbalno kažnjavali decu, sve vešto kombinujući sa nametnutim pozitivnim uslovljavanjem sa tom prokletom šargarepom. Red nagrađivanja, ucenjivanja, a kada je dete preteralo, sledio je red batina. Čak su se i stručnjaci zalagali da štap i ono široko po guzi budu ravnopravno prisutni sa šargarepom u vaspitanju dece do 12. godine. Roditelji su i bez dozvole stručnjaka slobodno tukli decu kada su deca preterala i govorili im: pa ni meni ništa ne fali, a dobijao sam batine. Niko nije pretpostavio da ništa nije više isto u glavama deteta, pošto je uvedena šargarepa kao priznati i poželjni oblik vaspitanja. Bilo je to najgore moguće vaspitanje, ta kombinacija klasične kazne sa nagrađivanjem, odnosno ucenjivanjem. Istina, neki roditelji zbilja nisu potkupljivali decu, smatrajući da samo štapom treba vaspitavati dete. To su oni roditelji jake tradicionalne svesti. Međutim, oni su se čudili kako ni štapom ne postižu kontrolu nad detetom. Previdjeli su da je ucena bila na svim nivoima i da ni jedno dete nije ostalo imuno na model šargarepe. Decu su šargarepom vaspitavali gotovo svi van porodice. I u porodici TV, naročito reklame, crtači, igrice, svi rođaci, druga deca, vrtić, škola. Dete je usvajalo nagrađivanje iz tih drugih izvora, pa je otpor prema roditeljima koji su samo tukli bio još jači čim su malo deca ojačala. Kombinacija kazne i nagrade ostavila je bolne posljedice u dušama dečice kasnih 80-ih i ranih 90-ih. No taj štap koji je stajao deci iznad glave je ipak koliko toliko kontrolisao tu decu i sprečavao preveliko nasilje u porodici. No, ništa više nije bilo isto, jer su deca polako učila da imaju svoja prava, da jednog dana niko neće smeti ni da ih dirne, a kamoli da bije. Godine su proletele i te 3 decenije kombinacije štapa i šargarepe su učinile svoje. No da odgovorim i na pitanje zašto se čekalo skoro 3 decenije da se donese zakon koji potpuno zabranjuje klasičnu kaznu. Čekalo se da se deca, prve žrtve plišane tranzicije, pod znacima navoda, čipuju šargarepom, da im ona uđe pod kožu. Ta deca su danas odrasli ljudi i zakonodavac zna da povratka na staro nema i da je sve spremno za zakon o porodici koji je i donešen tek 2017. Te generacije, prve žrtve tranzicije, od mešavine štapa i šargarepe ka tranziciji vaspitanja uz zakonom zabranjeni štap, su porasle i postale su roditelji. Ja ih zovem poluplišanima, jer imaju sećanje na tradicionalni štap i novu, takozvanu prastaru šargarepu. To su danas roditelji ili mladi pred brakom, koji su u dilemi kako da vaspitavaju svoju decu. Zakon o porodici potpuno zabranjuje kaznu, a deca sve silovitija, neposlušnija. Nemaju više roditelji štap kojim bi kontrolisali nasilje dece nad njima i dečiju neposlušnost. Svi su bili u čudu kada sam otvoreno progovorila o nasilju dece nad roditeljima u vreme kada su se samo roditelji prozivali za nasilje nad decom.
Nije li nasilje dece nad roditeljem kada dete ujutru neće da se spremi za vrtić, za školu, kada umesto u toalet seda pred ekran, kada su reči neću, ne možeš mi ništa, postale najčešće ponavljane reči naše dece. Zar nije nasilje dece nad roditeljima kada već u prvom razredu osnovne škole deca izjave kako neće više da idu u tu smaračku školu? Ili kada ne donesu urađene domaće zadatke iz boravka, a onda maltretiraju roditelje radeći domaći i po nekoliko sati? Zar nije nasilje kada uveče neće na spavanje, kada neće da jedu kuvanu zdravu hranu, kada samo čeznu za slatkišima, kada sate provode na najgorim virtualnim sadržajima, nasilnim igricama? Sve je to nasilje dece nad roditeljima. A tek o nasilju starijih osnovaca i srednjoškolaca mogla bih napisati knjigu, jer je moje iskustvo ogromno. Svedok sam da deca tuku roditelje, povređuju ih verbalno, što roditelji skrivaju, jer misle da su oni jedini krivci za ponašanje svoga deteta, a uzroke ne prepoznaju. Da samo pomenem da je nasilje srednjoškolaca nad roditeljima, kada srednjoškolac s lakoćom napusti školovanje, verujući da će svojom pohlepnom svešću doći brže i lakše do novca. Rano počinju da diluju drogu, posećuju kockarnice, danju spavaju, noću su na ulicama ili na mrežama, zatvoreni u svojim sobama. Ta vrsta nasilja je najbolnija za roditelje. Sve su to oblici kažnjavanja roditelja. Toga ne bi bilo da nije bilo u detinjstvu ucene i povremenog štapa. Deca sada samo vraćaju, ali i stradaju. Deca su postala loši gospodari, roditelji još i lošije sluge. Sve sam ovo navela iz iskustva radeći sa porodicama. I roditelji sami vide sve to, ali o ovoj vrsti nasilja u porodici ćute. Roditelj ne zna kako da privoli dete na red, na poslušnost. Negde duboko veruje da bi ga štapom naterao na red, ali mu je štap danas zabranjen. A ja ponavljam svakom roditelju: zaboravite štap. Borite se da u porodici ukinete šargarepu i sve će doći na svoje mesto. Toliko za danas, uz molbu da kao dobri đaci ne samo razumete, nego i da naučite zašto ne ni štap ni šargarepa. A kada razumete, onda će primjena izvornog vaspitanja biti laka. Sada možemo da lekciju zaključimo. U razvojnoj liniji autoritarnog sistema vaspitanja prvo je postojalo tradicionalno vaspitanje koje je počivalo na štapu i strahu od štapa. Sa materijalnim razvojem društva došlo je do kombinacije štapa i šargarepe i time se prešlo na poluplišano vaspitanje. Potom sledi samo naizgled plišano vaspitanje uz zabranjeni štap i prelazak samo na šargarepu. Štap je zabranjen roditelju, ali deca sada kažnjavaju roditelje. Možda bismo mogli reći da je razvoj autoritarnog vaspitanja usko vezan za materijalni razvoj društva i da nije reč ni o kakvoj zaveri razvijenih da unište tradicionalno društvo. Dobro zaključuješ, Sandra. Ja bih za kraj dodala. Od 2010. imamo na sceni, volim da kažem, duplo plišano vaspitanje. Imamo još nesvesniju decu i roditelje poluplišane svesti. Rezultat već vidimo. O tom takozvanom duplo plišanom vaspitanju i mukama roditelja poluplišane svesti ću govoriti u narednoj emisiji u kojoj ću pojasniti model pozitivnog vaspitanja. Sad znam da ljubav je čudo, lepota i radost i zdravlje svih. Kad
čudo, lepota i zdravlje svih. Jer ljubav kada se rodi, tvoj život postaje čudo.